Dimapur Police pra Pratip Basumatary kun murishe tai ke Referral Hospital te November 26 te loi ja piche te intensive investigation shuru kuri dishe. Police ke 3 PM te hospital pra khobor dishe kushe. Longkhum Cherry Blossom Festival 2025 to Longkhum Busti, Mokokchung District te din din karni November 27 pra shuru kurishe. Festival laga inauguration te MMC Chairman Imkong Chuba pra shamil kurishe. Assam Cabinet pra choita communities ke ST status dibole manya piche te Bodoland University te jhamela ulaishe. Elan kuria olop homoi piche te BUSU, CCTOA aro alag tribal groups pra campus te sit-in protest kurishe. Rajesh Bakshi kun ekta 57 sal laga Indian origin manu ase, tai ke UK te heroin smuggle kuribole modot kuria nimite 10 sal nimite prison te sentence kurishe. Hong Kong te chui ulai ghatna te update pa hisab te 83 manu murishe aro 280 manu itya tak napai kena ase. Bishi manu jokhom paishe aro rescue kam tu itya bi jai ase. Hello viewers, moi ase Renchibi Himjoy, apna sab ke NLTV breaking news te swagat kuri ase. Abi sawa aji laga khobor khan. Meteorological Centre Kohima, Ministry of Earth Sciences pra India International Science Festival 2025 nimite ekta curtain raiser event ke National Institute of Technology Nagaland te 26 November din organize kurishe. Etu event pra festival napunja age te scientific temperament ke badhawa dibole maksad ase. Faculty, students aro officials pra program te shamil kurishe, juntu te IISF opor presentation, science laga role ke talks aro weather instrument showcase kuri kena feature kurishe. IISF 2025 to December 6 to 9 Panchkula, Chandigarh te lobole ase, jun pra future technology, sustainability aro scientific outreach ke theme Vigyan Se Samarthya for Atmanirbhar Bharat laga under te highlight kuribo. Nagaland pra actor aro director Bentang Walling kun The Family Man season 3 te act kurishe, tai to itya tai laga talent nimite bishi tarif pai ase. Etu web series tu Amazon Prime te sabole paribo. Walling tu tai laga theatre aro film te kam kura nimite jani jai aro tai tu jana mana projects jinika Detective Byomkesh Bakshi, Dreams and Chaos aro Paatal Lok season 2 te kam kuri kena bi ase. The Family Man te Walling pra Chuba laga role nibhaishe. Etu series te Raj and DK pra banaishe. The Family Man laga third season tu Amazon Prime Video te November 21, 2025 pra premiere hoishe aro positive reviews pai ase. Dimapur Police pra Pratip Basumatary, 46 sal kun murishe, tai ke Referral Hospital te 26 November te loi ja piche te intensive investigation shuru kuri dishe. Police ke 3 PM te hospital pra khobor dishe. Tai ke hospital te loi ja samay te muri jaishe. Ekta preliminary report pra khulasa kurishe ki tai laga ghao te bishi daki khan dikhishe aro tai ke kunuba saman khan pra mari kena physical assault kuria janibole paishe. Tai laga lash ke Dimapur District Hospital te postmortem karne pathai dishe. Etu murder case logote juri kena police pra charta manu kun khan direct shamil ase, etu logote ekta rehabilitation center malik ke bi dhuri kena tai khan ke custody te loi loishe. Etu ghatna pra rehab center kineka chuli thakishe, etu opor bi parallel inquiry bathai dishe. Dimapur Police pra sob forensics aro procedural steps loi ase koishe insaf dibole. Longkhum Cherry Blossom Festival 2025 to theme Blossom Beat and Beyond te Longkhum Busti, Mokokchung District te din tin karne November 27 pra shuru kurishe. Festival laga inauguration te MMC Chairman Imkong Chuba pra shamil kuri kena community ke tarif kurishe, etu event ke organize kura pra. Tai laga address te Imkong Chuba pra busti ke visitors guidelines clear kuribole aro jawan manu khan ke tourist guides employ kuribi koishe. Tai pra homestay shuru kuribole, folk tales aro cultural traditions share kuribole aro local products, Tamatar, handloom aro art ke souvenir banabole suggest kurishe. Tai pra aro tomato festival nimite bi propose kurishe. Festival convener Imti Sangam pra village Putu Menden Youth Longkhum Students Union aro well wishers ke dhanyavad dishe. Longkhum Putu Menden chairman pra sob manu ke festival laga vision banai rakhibole aro kamyab hobole dibi koi kena akha rakhishe. Event to 29 November te khotom hobo aro events jinika mountain bike race, fitness competition, half marathon aro concert khan feature kuribo. Here, tangar ni sunga khar ali nung, auk ta siu dang aji miyuk ta badang, chimbizi, merangzi. It is a true privilege to stand here today at the third edition of Longkhum Cherry Blossom Festival, a celebration of nature, culture, and the enduring spirit of this remarkable village. Longkhum is not just a beautiful hilltop, it is a place of history and a purpose. Perched at about 1,846 above the sea level, Longkhum has always been known as the Ao Phunumru, the vanguard village of the Ao people. Because of its strategic heights and the courage of its people during the early times. This festival is more than pretty blooms. What begins as community planting and care has grown into a festival in which now welcomes tourists, photographers, and culture lovers from across the region. It is a platform that shows how culture, conservation, and community enterprise can come together. Over the past editions, we have seen music, handicraft fairs, farm produce stalls, wellness and nature walk programs, all aimed at showcasing Longkhum's potential as a responsible tourist destination and helping put Longkhum on the tourism map of Nagaland. But festival entries alone do not make a future. People too, Longkhum's people are hardworking, resourceful, and warrior by blood. A living legacy of courage, resilience, and self-reliance. It is this spirit we must challenge as we take Longkhum from a seasonal tourist attraction to a year-round tourist destination that benefit every household here. Tana ana kabang kanam iba maungka tulu agasinong asin Longkhum nung aliba imthen yanir natsung nubor dami. Bilma litsi aser inyakara litsao saka tane ni ana kabang ka yagi tensem nung ka tibi limba ka na limsa depner. Taru tsenung maba kama kicha aser lukti ajaki inyaka tarin jem lemang kar asenok den inyaktsüba ni bilemba aser nia tongba yardi asenok den tane limsa depner. Community tourism acha yangtsü atema village tourism committee tenzüka acha yangba den külemi bendanger asen yimer dak alaka shirnok imdaki arur parnok atema tenya. Juli thakia 16 Days of Activism laga under te He for She campaign laga ekta awareness program tu Two Wheeler Taxi Association khan nimite Town Hall Mokokchung te 27 November te loishe. Event ke Sanklap District Hub for Empowerment of Women, Mission Shakti pra District Administration Mokokchung logote milikena organize kurishe. District Mission Coordinator Moamenla Longkumer pra program ke chair kurikena maiki khan laga safety aro vigilance lagia opor te kotha kurishe. Tai pra emergency helplines aro support services opor te bi jankari dishe. Assistant Commissioner Ajay Moktan pra event te special guest hisab shamil kurikena association ke tarif kurishe, maiki khan laga khilaf te zero cases maintain kuria pra. Tai pra riders khan ke zimidar thakia citizens kuri thakibole aro gender sensitivity te ambassadors thakibole anurodh kurishe. Initiative laga hisab banai kena emergency contact number stickers khan ke two wheelers taxi ke chapkai dishe. Event ke khotom kurikena taxi riders pra milikena pledge loishe. Chekia village te 26 November te khobor paise ki 41 sal Deep Basumatary kun Yeshu Arms Wellness Foundation te buhi thakishe, tai ke rehabilitation center bitor te allegedly mari kena morai dishe. Basumatary toh Bokajan te poila bi 6 moina rehab te buhi kena ahishe aro Yeshu Arms te jua 3 moina pra treatment loi thakishe. Family members khan pra report kurishe ki Deep Basumatary laga body te multiple injuries dikhi paishe. Postmortem examination tu jai ase aro tai muria laga exact karan janibole. Victim laga family members khan pra thorough investigation kuri kena galatkar ke kara saza dibole mang kurishe. Aibi details sabo reporter Musharraf Ali logote. এতিয়া আপুনি যিটো ল'ৰাৰ লগত এইটো হ'ল এতিয়া ঘটনাটো, সি য়েচু ৰিহেব চেণ্টাৰত চেকিয়াত যোৱাকালি ৰাতিত হৈছে এইটো। এতিয়া আপুনি গাঁওবুঢ়া হয় বস্তিৰ, তাৰ ল'ৰাটো কেনেকুৱা আছিলে আগতে, কিহৰ কাৰণে ইয়াত আহিছিল বা কি চিটুৱেশ্যনত আছিলে, এতিয়া তাৰ লগত এনেকুৱা হৈ গ'ল, সি নাই আৰু তাক মাৰি পেলালে। তো এইটোৰ ওপৰত এতিয়া পুলিচ কেছ হ'ল বা এতিয়া পষ্টমৰ্টম হৈ আছে, আপোনাৰ বিলাক এইটোৰ ওপৰত কি ক'ব এতিয়া? এইটোতো তাইতোতো ঘৰতে পহিলা থকাটো আজি 1 চাল নিচিনা ৰিহেবতে থাকিছে আৰু গোলাঘাটতে পহিলা থাকিছে, তাৰপিছতে এতিয়া বোকাজানতে আছিলে আৰু বোকাজানতে থকা গম খবৰটো আমি পাইছে। আৰু পহিলা অলপ চলপ মদো খাই কিনে থাকিছে, তাৰপিছত ঘৰতে মদটো চাৰিছে কৈছে, 1 চাল হৈছে ৰিহেবতে থকা টাইমতে। আৰু তো তাই লগা মাইণ্ডটো অলপ কিবা ষ্টেবলটো ঠিক নাই কাৰণে এইটো ইয়াতে ৰাখিছিলে আৰু। আৰু ইয়াত আপুনি সি অলৰেডি যদি এৰিলে তাত মদটো খোৱা, তো তাক ইয়াত কিহৰ কাৰণে ৰাখিছিলে? মানে মেণ্টেল কিবা ট্ৰিটমেণ্ট বা কিবা কাৰণে ৰাখিছিলে? তে সেইটো ষ্টেবলিছ নাই কৈ কিনে ভাবি কিনে ইয়াতে ৰখা হৈছিলে। আৰু কালি ফট পৰা গম পাইছে, এইটো বুখাৰ হৈছে, হস্পিটেলতে নিছে কৈছে। অহা টাইমতে পিছতে গম পাইছে, তো তাইতো বুখাৰ হোৱা নাই, এইটো তাইকে ডেথ কৰি কিনে ৰাখিছে। আৰু আমি মৰা, ইয়াতে আহি কিনেহে আমি গম পাইছে মৰা হৈছে নে। আৰু আজিতো ইয়াতে এইটো পষ্টমৰ্টম কৰিছে আৰু তাইকে এইটো ৰিহেব লগা মালিক আৰু যি মানুহখন থাকিছে, তাইহে মাৰি কিনে মৰাইছে কৈ কিনে ৰিপৰ্টটো আমি পাইছে। আৰু এইটোৰ পৰা আমি জাষ্টিচ বিচাৰিছে, ফুল জাষ্টিচ দিব লাগে আমি গভৰ্ণমেণ্টখন, পুলিচখন আৰু তাই ডক্টৰখন আৰু তাই লগা যিটো আমি ক্ষতিপূৰণ যিটো আছামিজতে কয়, সেইটো ক্ষতিপূৰণটো তাই ৰিহেব পৰা দিব লাগে, আমি দাবী কৰিছে। এইটো আপুনি জানে, যিটো বস্তিত গাঁও যিটো আছিলে চেকিয়ে বুলি, তাৰ কাউন্সিল যিটো আছে, সেইবিলাক পূৰা একশ্যনটো লৈ আছে। মানে কালি ৰাতিৰ পৰা এইবিলাক তাত আছিলে, এতিয়া কেনেকুৱা কি হ'ব লাগে, আগতে কেনেকুৱা কি হ'ব, আমি এইটো খবৰ পালোঁ। আৰু যিটো ৰিহেব চেণ্টাৰটো, তাৰ কিবা ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন বা গভৰ্ণমেণ্টৰ যিটো ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন থাকে আৰু এইবিলাক নাই। আপুনি এইবিলাক এইটো আগতে চোৱা নাই নেকি, যিটো ৰিহেবটো মানে লিগেল হয় বা ঠিক আছে নাই, এইটোবিলাক আপুনি কেনেকুৱা, আপোনাবিলাক ফেমিলি বা যিটো এতিয়া মৰিলে তাৰ ফেমিলিটো কেনেকুৱা জানিলে যে ইয়াত আহি পেলাই যে ৰাখিলে ইয়াত? নাই, আমিতো বস্তি লগাৰ পৰা, আমিতো তাই ৰিলেশ্যন লগা, তাই জিজা আৰু দিদি, তাইখনহে আনি কিনে ইয়াতে ৰাখিছে। আমিতো ডিটেইলছ ডকুমেণ্টছটো আমি বস্তিৰ পৰাতো চোৱা নাই, GB হিচাপে। আৰু তাই লগা জিজা আছে, দিদি আছে, তাইখন লৈ যাই কিনে তাতে ৰাখি কিনে আৰু ট্ৰিটমেণ্ট লৈ থাকিছে, এইটো আমি জানে। আৰু এইটোতো আমি পহিলাতো বোকাজানতে থকা খবৰটো পাইছে, কালিহে আমি জানিছে ইয়াতে ডিমাপুৰতে ৰখা এনেকা। আপুনি গাঁওবুঢ়া হয়, এতিয়া আপুনি যিটো জাষ্টিচ মাং কৰি আছে ইয়াত আপুনি, আৰু এতিয়া চৰকাৰত কৈছে যিটো দিব লাগে ক্ষতিপূৰণ হয়, আৰু এইটোৰ ওপৰত আপুনি কিবা ইয়াত পুলিচ প্ৰশাসন যিটো কাম কৰি গৈ আছে, এইবিলাক আৰু ডক্টৰবিলাক আছে, তাৰবিলাক কিবা ক'ব নেকি আপুনি? আমিতো তাই লগা যিটো আমি মদত কৰিছে, এইটো ৰিহেব লাগাতে যি মানুহ থাকিছে, তাইকে এৰেষ্ট কৰি কিনে পুলিচ কাষ্টডিতে ৰাখিছে কৈছে। আৰু আমি ডিমাণ্ড কৰিছে তাইকে ভাল পৰা জাষ্টিচ কৰি কিনে তাইকে জেলতে দিব লাগে, এইটো আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিব। আৰু বিহেভটোতো আমি খুব ভাল পাইছে ইয়াতে ডক্টৰ খান আৰু পুলিচ খান আৰু যি গভৰ্ণমেণ্ট লগা প্ৰশাসন আছে, এইটো ছাপোৰ্ট কৰিছে, আমি খুব ভাল পাইছে। আৰু Assam Cabinet pra choita communities ke ST status dibole agree kuria piche te Bodoland University te jhamela ulaise. Elan kuria olop homoi piche te BUSU, CCTOA aro alag tribal groups pra campus te sit-in protest shuru kurise. Tai khan pra sob academic aro office kam rukhai kena main gate bon kurise. Choita communities to bishi sal pra ST status nimite mang kurise hoile bi body communities pra manga toh tai khan laga rights, representation aro opportunities affect hobo koi kena concern janaise. Status के लिए असम कैबिनेट ने अप्रूव किया है, वो सेंटर में पास नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो अभी जो सिक्स कम्युनिटी से एसटी डिमांड किया, वो उन जो एसटी का क्राइटेरिया है, कैटेगरी है, उन सब में फिट नहीं होता है। और अगर ऐसा हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट ने किया, तो हम भी, हमारा बोडो लोग भी एक अलग स्टेट बोडोलैंड के लिए हम डिमांड करेंगे। और इस डिमांड को हम पूरा एक साथ, सब साथ में मिलके हम इस डिमांड को पूरा करेंगे। एक डिवाइड असम 50-50 जो मूवमेंट उस टाइम पे स्टार्ट हुआ था, ये मूवमेंट हम फिर से लाएंगे। अगर ये सिक्स कम्युनिटीज को अगर ये ST status approve किया, तो हम भी हमारा जो हक है, हमारा जो राइट है, हमारे इस असम में, हमारा भारत में जो राइट है, उसके लिए हम एक अलग से सेपरेट स्टेट बोडोलैंड जो है, उसका डिमांड हम जारी रखेंगे। Congress MP Gaurav Gogoi laga allegation, juntu Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra ahi thakia saal laga assembly election nimite Bihar aro UP pra manu ani ase opor te thakishe, etu toh dangor political controversy ani dishe. Thursday din Jorhat te meeting homoi Congress leader Gogoi pra state government toh SIR process laga modot pra indigenous vote lobole kuri thakishe koi kena claim kurishe. Tai pra koishe ki BJP pra support kuri kena Bihar laga manu toh local voters ke rukhabo nimite etu process cholabole koshish kuri ase. Seeing that in Assam, through special revision, Chief Minister Himanta Biswa Sarma is trying to bring bus loads and train loads of BJP workers from other states into Assam and get their names included in the voter list. His sole purpose is to reduce the strength of the Assamese vote. His sole purpose is to diminish the vote of the people of Assam, because he knows that if the people of Assam vote and if their vote matters, he will lose his chair and he will be answerable to the people of Assam. Assam, ये SIR एक तंत्र बन गया है लोगों का vote का मूल्य खत्म करने का, ताकि लोगों का वोट का कोई मूल्य ना रहे। भाजपा फ्रॉड लोग लिस्ट में शामिल करके दूसरे राज्यों से अपने कार्यकर्ताओं को बुलाकर किसी तीसरे राज्य में वोट डलवाकर भारत के वोट का कोई मूल्य ना रहे। Kind of allegations is like, you know, it's a small children when they allege that I cannot do it, I cannot win election. So this is the allegations. The main thing is that we not dependent on any kind of any community. We need a right electoral roll where the voters One North East public meeting juntu Swami Vivekananda Ground Agartala te loishe, tate Tipra Motha founder Pradyot Kishore Manikya Debbarma pra janaishe ki Bubagra ke hamla kuribole nohoile chup kuribole koshish pra Tiprasa movement ke hi mazbut wala banabo. Pradyot Kishore pra BJP alliance ke criticize kuri kena Tipra Motha toh etu pra eku pa nai aro alliances pra eku result nane koishe. Tai pra IPFT kun itia BJP laga ally ase, etu party ke bi Tipra Motha party logote hath milabole matishe. Etu event te Tripura laga ADC aro hill areas pra tribal communities laga bishi regional leaders pra shamil kurishe, juntu te Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma, satta North Eastern states pra Kokra Janshakti Front leaders, former Nagaland Minister Mmhonlumo Kikon, former Manipur Speaker Hemochandra Singh aro dusra tribal leaders khan thakishe. It's very simple that when we are individual and we are not united in one way, obviously our voices are suppressed and sometimes not heard, and we are obviously weaker when we are on our own. This is nothing to do with anybody else or trying to go against anybody. This is purely about bringing all of us together. So we are really looking at bringing our voice, our concerns, our strengths together, standing together for each other's concerns, issues, being there for each other when we need it, making sure that nobody feels that they are alone. And I think just by providing that platform, we'll be able to really make that difference that we've been wanting to for a very long time. And I'm very happy to see the kind of response that we are seeing today, where leaders from different states and communities are coming together. And I'm very sure that this will have a very, very positive impact, not just in the Northeast, but in the entire country. And it'll also send a very strong and a powerful message to the Northeast and to the rest of the country also, that the indigenous people of the region are coming together and are going to work together and are going to fight together for the future generation and for the present also. Thank you. It's not possible for us to go into all the details of all of those aspects. There is always more to be desired, let me just put it that way. And there's always a concern that we could have done much more if we had been together in the past also. Efforts have been made. It's not that it's not been done before, it has been done before. But challenges have been many. Even now, we know that there will be challenges, but we are very committed, we are very focused, and we are very sure that, as I said, we'll be able to take this forward. Our earlier program had to be cancelled for unforeseen circumstances because of lack of permission. So even today, the trains were cancelled in the early part, so many people who wanted to come were not allowed to come. Yet, if you see this entire ground and on the road, it's packed. So I'm very happy with the response. And I think this is a beginning. We have all been speaking the same thing, but in different platforms, in different political parties. I think the time has come for the native and the indigenous people of the Northeast, the region of Northeast, to speak on one voice for our future, for our next generation, and also for our survival and existence. खिलाफ नहीं है, हम अपने लोगों के पक्ष में हैं। हम किसी के खिलाफ राजनीति नहीं करते, हम अपने लोगों के इंटरेस्ट में काम करते हैं। किसी के खिलाफ काम करें। Tripura laga Udaipur te Holaghat Rail Bridge area te local busti manu khan pra gunshot huna piche te ekta couple laga lash ke gari laga under te paishe. Etu dikhi kena asurit te police aro fire department personals ke alert kuri kena jaga punjishe. Suhel Mia laga lash ke age ulaishe aro Gomati District Hospital te loi jaishe, kuntu morishe koi kena doctors pra janaishe. Hoilebi Jannat Akhtar do bichi te seat te gunshot pra jokhom hoi kena paishe. Senior police officers pra jaga punji kena pura ghatna ke chanbin kuri ase. Etu laga stage te etia tak shooting laga karan saf nai aro investigators pra murder na suicide ase janibole pura examine kuri ase. Forensic team pra car ke examine kuri ase aro initial samples jama kuri loishe. Police sources hisab te ekta firearm bi car under te paishe. Car laga CCTV footage, call details aro forensic report rukhi ase. पास में एक जंगल में एक abandoned Hyundai Aura car मिला था, white colour. उसके पीछे एक लड़का और लड़की था। लड़की शायद स्कूल का बच्ची है, उसका ऑलरेडी डेथ हो गया था। और लड़का जो है वो severe injured condition में था। उसका चेस्ट पे एक बुलेट इंजरी था, तो इमीडिएटली हमने शिफ्ट किया, तो वो भी बीच रास्ते में वो भी मर गया है। और पीओ के पास ही एक पिस्टल भी मिला है। तो अभी हम लोग इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, फोरेंसिक टीम भी आया है, फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट्स भी आएंगे। अभी इन्वेस्टिगेशन जारी है, कुछ भी बता नहीं सकते कैसे हुआ, क्या हुआ। कहाँ के रहने वाले सर ये लोग? नहीं, अभी वही पता कर रहे हैं। लड़का का शायद काकराबन का है, तो मिला है। अच्छा। नाम मिला है सर? नाम मिला है, जुलूस मियाँ ऐसा कुछ नाम मिला है। अभी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। गाड़ी का नंबर क्या है सर अभी? गाड़ी का number TR03N 0560। क्या ये क्या हो सकता है सर ये? नहीं, अभी प्राथमिक देख रहे हैं, अभी हम लोग एक थियरी बिल्ड कर रहे हैं, क्या हुआ होगा। पिस्टल क्या मिला सर आपको? पिस्टल है इधर ही। कितनी दूरी में था ये pistol? Pistol about 10-15 metres की दूरी में है। अच्छा। क्या हो सकता है, आपको क्या लग रहा है सर? पुलिस को क्या लग रहा है अभी? अभी देख रहे हैं कि लव का कोई क्या सर, कोई प्रॉब्लम है था क्या? तो मतलब दोनों आए हैं तो लग रहा है कोई आपका है सर ये? अफेयर होगा। अच्छा। लेकिन इसमें क्या तीसरा आदमी इन्वॉल्व है या खुद ने मारा है, ये सब हम एंगल देख रहे हैं। अभी कुछ नहीं बोल सकते हैं, बहुत प्रिलिमिनरी है। अच्छा। लेकिन इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। हम लोग ये फोरेंसिक टीम का मदद और सारे साइंटिफिक एविडेंस लेके बाद में हम लोग सर, लड़की का डेथ कैसे होगा, माने हुआ? लड़की का बॉडी पे कोई इंजरी नहीं है। अच्छा। लग रहा है कोई गला दबा के मारा होगा। अच्छा। बॉडी पे कहीं पे इंजरीज नहीं है। सर, लड़की का बैग में से स्कूल ड्रेस मिला है। हाँ, आपको लग रहा है? क्या क्या मिला सर इसमें? स्कूल का बच्ची होगा। अच्छा। और उनका स्कूल बैग है और ये यूनिफॉर्म जो है अलग बैग में रखा था और सिविल ड्रेस पहना था। उसके अलावा कुछ जैकेट भी मिला है लड़के का और एक फ़ोन भी मिला है। अभी हम लोग टच नहीं किया उसका, फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट आ रहा है, तो अभी पूरा इन्वेस्टिगेशन के बाद ही पता चलेगा ये एक्चुअल में क्या हुआ। पार्सल था क्या सर इसमें कोई? पार्सल, कोई कंपनी का पार्सल? नहीं, नहीं, वो पार्सल का कवर है, उसके, अच्छा, अंदर ड्रेस रखा था, ये स्कूल का यूनिफॉर्म का। आईडी कार्ड क्या सर है सर? आईडी कार्ड नहीं मिल रहा है, अभी पता चल जाएगा, स्कूल का यूनिफॉर्म है। अच्छा। आइडेंटिटी पता चल सर, पिस्तौल जो मिले वो क्या लोकल या लोकल है। लोकल है। हाँ। सर, कितना राउंड फायर हुआ? अभी तक वो टच नहीं किया हम लोगों ने। अभी, अच्छा, साइंटिफिक एविडेंस सब लेने के बाद ही हम लोग बता सकते हैं इसमें, ओके, कितना फायर हुआ इसमें। दर्जी का पास। Arunachal Tirap district laga ekta businessman aro ekta panchayat leader ke Indo-Myanmar border laga osor te kidnap kurishe aro police laga hisab te tai khan ke Myanmar laga under militants khan para hostage banaishe kuishe. DGP in charge Chuku Apa para Wednesday te janaishe ki businessman Vijay Shankar aro panchayat leader B Lamati ke NSCN-K group laga cadres para kidnap kurishe pare koi kena suspect kuri ase. Tai khan biswas kuri ase ki taijun toh Nagaland laga Longwa area par kuri kena Myanmar te jaishe, juntu homoi militants khan para tai khan ke thuru loishe. Tirap police para case register kurishe aro search and rescue operation jai ase. Taijun laga safe release nimite samjhota kuribole koshish bi kuri ase kuishe. DGP Apa para etu bi koishe ki etu kidnapping toh previous abductions aro extortion cases logote link ase, juntu etu region te insurgent groups khan kuri thake. की वजह से 18 अगस्त दो लोगों को, दो लेबरर्स को लाहो तीसा रोड प्रोजेक्ट में जो कर रहे थे काम, उनको किडनैप किया था। आंगमाई फैक्शन, एनएससीएन-के आंगमाई फैक्शन ने किडनैप किया था। उससे पहले जो कंट्रैक्टर थे, कंट्रैक्टर है जो विजय अग्रवाल, नहीं, विजय शंकर, हम विजय शंकर से जानते हैं। He was given extortion note of 50 lakhs, which he ignored, rightly so, I believe. And उसके बाद, किडनैपिंग करने के बाद उसका ये को डिमांड को हाइक कर दिया 50, मतलब 1 करोड़, 50 लाख से 1 करोड़ ये कर दिया। However, मतलब police action and then security force, Assam Rifle action के वजह से they were, hostage were freed and rescued. उसके बाद they became angry and then they increased the demand, है ना। उसके बाद फिर नवंबर को, 20 नवंबर को, उससे पहले एक ये है, 30th अक्टूबर को two local individuals were separately different project में काम कर रहे थे, उसको किडनैप कर लिया आंगमाई, वही आंगमाई faction. After they were held hostage, इस पे एक हमारा दो locals from which I don't want to name, two locals from Khonsa, 20 तारीख को चले गए थे। उनके साथ भी ये विजय शंकर, he also went at his own, पता नहीं किस काम के लिए गए थे उस across the border, हमें पता नहीं है। बट जब ये दोनों लोकल्स लोग, दो लड़के जो है किडनैप हेल्ड हो, जो हॉस्टेज रहा हुआ, उसको छुड़ाने के लिए जा रहे थे, तो विजय शंकर also accompanied them. Obviously for maybe अपना कुछ काम से पहले जो बातचीत चला है, then Vijay Shankar को उधर पकड़ लिया था। तो बाकी एक और लड़का को पकड़ लिया था और एक लड़का को छोड़ दिया था। तो this is This is how it happened. Longwa से फिर they went to Longwa. Longwa से राजा के घर से वो लोग को फिर सुनने में आया है, they Uttar Pradesh Ganga Express laga under construction part te Thursday din ekta hadsa hoise. Ekta gari aro pickup truck to laga lagi hoise, kute charjon manu morise aro bishi manu jokhom hoise. Hadsa to Hayat Nagar te Thatura Rasulpur village osor te duita gari bi eki lane te jai thakia homoi hoise. Officials para koise ki gari to bishi speed te jai thakia nimite crash to serious hoise. Jokhom hua manu khan ke Sambhal District Hospital te loi jaise aro police para mamla opor te chanbin jai ase. धतरा रसूलपुर गांव पड़ता है, इसके ऊपर expressway पे एक Bolero pickup जिसमें गोभी लदी थी और एक मेरे ख्याल से मारुति की गाड़ी है जिसमें संभवतः एक परिवार था। इसके बीच में आपस में ये टक्कर हुई है। दोनों वाहन जो है एक ही लेन पे या एक ही साइड में चल रहे थे और आमने सामने की टक्कर में ऐसा बताया जा रहा है कि संभवतः चार से पाँच लोगों की इसमें जनहानि हुई है। दो लोगों को अस्पताल के लिए रेफर किया गया है, जिसकी अभी रिपोर्ट आनी बाकी है। क्या वाहनों में आग भी लगी है, इस तरह देखा जा रहा है? देखिए, जो इम्पैक्ट दिख रहा है उससे तो लग रहा है कि वाहनों की स्पीड जो है वो काफ़ी अधिक थी, जिस हिसाब से क्षति पहुंची है। CDS General Anil Chauhan pra warfare to jaldi bodli hui thake nimite militaries to future conflict ke predict kuri kena tayar thakibole lage bole koise. Major power to tai khan laga weapons modernize aro global tension uthi thake nimite tai pra nuclear stability to kamzor hui thake opor warn koise. Tai pra itu bi koise ki dunia to bishi unstable hui ase aro future laga war to technology, geopolitics aro nutun military strategies pra shape kuribo. Army Chief General Upendra Trivedi pra future ready force hobole nimite army laga plan opor baatchit kurise. Warfare invents itself, warfare invents itself constantly. Concepts that appear futuristic can become obsolete even before they're getting implemented. Yet, this is the risk that all military officers have to undertake. The ability to visualize, anticipate, and prepare for future conflicts, therefore, becomes existential for all of us, and it's not an option. And that's because, let me also say that the profession of arms is slightly different from other professions. In other professions, you actually practice your profession on a daily basis. If you're a lawyer, you are practicing law at the bar. If you are a surgeon, you're practicing on an operation table. You're an architect, engineer, you're practicing. Soldiers don't fight every day. They actually prepare for that ultimate day. And yet, they're not supposed to fail on that ultimate day, because any failure in warfare can be catastrophic for a nation. So this is important for us. So preparation, a clarity of thought and intellectual honesty are the lifeblood of strategic leadership. Military leadership must take lessons from past and present to prepare for the future. Sun Tzu had said that if you know the enemy and know yourself, you need not fear the outcome of hundreds of battles. When he spoke about knowing about the enemy or knowing about yourself, he was actually talking in the context before the warfare. But I think knowing the enemy and knowing yourself in the context when the warfare is already on, that is, I think, becoming more and more important. And probably in future, in a battle, not allowing the enemy to know about himself will become a battle-winning factor. That, I think, will be important. Major powers are modernizing their arsenals. Long-standing treaties have eroded, and regional tensions from South Asia to Korean Peninsula are driving new nuclear ambitions. Some states now signal the acceptability of nuclear weapons. This thin boundary between rhetoric and demonstration of actual capability is causing instability in the global nuclear domain. So Russia's pursuit of nuclear powered systems such as Burevestnik or, say, even Poseidon, China's expansion of its nuclear arsenal, and President Trump's call for nuclear testing are some case in point towards this weakening of this particular part. To summarize the geopolitical trends, erosion of concept of sovereignty and territorial integrity, that's being challenged, propensity to use force for attainment of political objectives, that's the second trend, and the third is dilution of nuclear trends. If you combine all these three trends, this doesn't augur well for global peace and security. So global politics, geopolitics itself is in a kind of a state of an flux with shifting alliances and security interdependencies. The future world could hence be more violent and a very, very unstable place. Warfare invents Haryana Karnal te police pra US based criminal nimite kam kuri thakia gangster ke RDX grenades aro foreign made pistol ammunition logote giraftar kurishe. Nauni Rana kun jail te ase, tai laga bodli major crimes plan kuri thakia homoi Amar Singh ke Karnal STF pra dhurishe. Police laga hisab te Singh to Punjab pra IED aro weapons kinishe, hoilebi Pakistan pra anishe koi kena shak kuri ase. Tai pra highway osor te 1.5 kg RDX timer aro detonator dafnai dishe. Amar सिंह है, इसका नाम मिला था हमको। इसके नाम से, इसका नाम ऐसे मिला था कि लॉरेंस बिश्नोई के नोनी राणा के लिए काम करता है। तो उसको डेवलप कर करके इसके गाड़ी तक पहुंची है हमारे एसटीएफ, और इस गाड़ी को इंटरसेप्ट किया 25 तारीख को, और गाड़ी में ये अमर सिंह मिला है। अमर सिंह के साथ एक ग्लॉक पिस्टल भी मिला है और कुछ गोलियां भी मिली है। उसके खिलाफ आर्म्स एक्ट में मुकदमा दर्ज करके इसको पुलिस रिमांड पे लिया है 6 दिन के। आज सुबह इसने ये कबूला है कि ये नोनी राणा के इंस्ट्रक्शंस पे दो ग्रेनेड और आईईडी लाया हूँ मैं, वो पंजाब से, और उसको कहीं जिंजाड़ी गांव के आसपास उसने दबा रखा था। अमर सिंह है, इसका नाम मिला था हमको। इसके नाम से, इसका नाम ऐसे मिला था कि लॉरेंस बिश्नोई के नोनी राणा के लिए काम करता है। तो उसको डेवलप कर करके इसके गाड़ी तक पहुंची है हमारे एसटीएफ, और इस गाड़ी को इंटरसेप्ट किया 25 तारीख को, और गाड़ी में ये अमर सिंह मिला है। अमर सिंह के साथ एक ग्लॉक पिस्टल भी मिला है और कुछ गोलियां भी मिली है। उसके खिलाफ आर्म्स एक्ट में मुकदमा दर्ज करके इसको police WPL 2026 auction te Deepti Sharma to UP Warrior te khusishe koishe, league laga sobse poila right to match card cholai kena. Auction homoi te Warriors khan pra Delhi Capital nishina eke puisa offer kurishe koishe Deepti ke wapas anibole nimite. Deepti tu itya Australia laga Ashley Gardner logote second sobse dam WPL player ase koishe. Tai tu ICC Women's ODI World Cup 2025 te Player of the Tournament laga title pa piche te tai laga price aro uthishe. UP Warrior pra auction noha ke te khali ekjon player ke rakhishe koishe aro RTM option ke bachai kena Deepti ke lobole parishe. Kashmir Valley to zero laga niche te temperature pra bishi thanda thakia nimite authorities pra sob schools nimite winter holiday elan kurishe. Pre-primary students laga vacation to Wednesday din pra shuru hoishe aro dangor students khan to phases te holiday pabo. Students khan pra etu holiday to tai khan ke bujur homoi freeze hobole pra bachai dia nimite khushi ase koishe. Etu season te Srinagar laga sobse thanda rati to 4.4 degree Celsius thakishe. कल तो इशू हो चुका है winter vacation का order, तो मुझे लगता है अब मज़ीद उसमें कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। गवर्नमेंट ने ऑर्डर्स इशू कर दिए हैं सब ज़ीरो टेम्परेचर को नज़र में रखते हुए। तो 1st से लेके 8 तक जो है 1st दिसंबर से छुट्टियां हो रही हैं। तो इसी तरह से जो हमारा 9th से 12th है, उनका 11th से छुट्टियां हो रही हैं। सुबह हमारे हाथ कांप उठते थे, हम लिख नहीं पाते थे। नर्सरी के जो बच्चे होते हैं, वो सुबह उठ नहीं पाते हैं, इसलिए इन लोगों को जल्दी इनको भी छुट्टियां करनी चाहिए 3rd 5th की क्लासेस तक। अब बस मेरा इतना ही कहना है कि हमारी छुट्टियां अब हो रही है तो हम बहुत खुश हैं। दिन ब दिन बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है यहाँ पर, और जो हाथ में जो पेन है या फ़ोन वगैरह कोई भी, वो हाथ में हम नहीं ले सकते, क्योंकि हम अगर हाथ बाहर निकालेंगे, बहुत ज़्यादा सर्दी है इस टाइम। तो जो प्राइमरी या दूसरी क्लासेस हैं, उनको छुट्टियाँ अनाउंस हो गई हैं, और जो है हायर क्लासेस को, उनको अभी नहीं हुई, जिससे ये गुजारिश की जाती है कि जल्द से जल्द उनको भी छुट्टियाँ पड़नी चाहिए, क्योंकि सर्दी दिन ब दिन बहुत ज़्यादा हो रही है यहाँ पर। हाँ, सुबह कॉलेज में आने में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। Day by day जो सर्दी जो है बढ़ रही है दिन ब दिन, डेली मतलब हर दिन जो है टेम्परेचर डाउन जाता हो रहा है। और ये कि मतलब सुबह सुबह दिक्कत होती है जब हम जाते हैं स्कूल, जैसे कॉलेज जब सुबह जाते हैं, निकलते हैं घर से, तो दिक्कत होती है इवन कि मतलब हम हाथ भी नहीं बाहर निकाल सकते जेब से, इतनी सर्दी हो रही है। और जैसे कि गवर्नमेंट ने निकाला है order junior classes के लिए, स्कूल लेवल के लिए निकाला। India laga leading private space company Skyroot Aerospace pra tai khan laga Infinity Campus inaugurate kurise aro first orbital rocket unveil kurise. Event to Prime Minister Modi pra Hyderabad te virtually inaugurate kurise. Former ISRO Chairman Somnath pra company laga success ke highlight kuri kena Skyroot ke tarif kurise. IIT alumni aro former ISRO scientist Pawan Chandana aro Bharat Daka pra Skyroot banaise. Skyroot laga CEO Pawan Chandana pra event ke historic koi kena matise. Skyroot to Vikram S laga successful launch logote November 22, 2022 te history banaise. So today we witnessed the unveiling of the facility, the Infinity Campus of Skyroot, and also the Vikram 1 rocket. The flight rocket was unveiled by Honorable Prime Minister online. Very important day for Skyroot in their history of their work. Skyroot was one of the early startup company in space sector and benefited hugely from the Honorable Prime Minister's vision of opening the space sector to private. That was celebrated today, with the result of which is now visible to everyone. Today is a very historic day that our Honorable Prime Minister Narendra Modi ji himself has inaugurated this factory, this beautiful factory, and also unveiled our rocket, India's first private commercial rocket. And this rocket will be a historic rocket for India because this will be launching satellites to orbit, making India among the three countries in the world who can launch satellites to orbit, you know, where a private company can launch satellites to orbit. I think this is very proud moment for all of us. I'm very happy because Skyroot is coming up their unit in Racharamala, which is in Andhra Pradesh, as you all know. We will be having a dedicated, you know, road where the rockets get manufactured in. Rajesh Bakshi kun ekta 57 sal laga Indian origin manu ase, tai ke UK te heroin smuggle kuribole modot kura nimite 10 sal nimite prison te sentence dishe. Tai laga co-conspirator John Paul Clark pra tai laga claim juntu drugs ke tai laga DNA pra pa tu tai pra Bakshi laga sweater laga nimite paishe opor thakishe. Itu claim ke jury pra reject kuri dia piche te 9 sal laga sentence paishe. National Crime Agency pra smuggling plot te duijon manu logote link te fingerprints, DNA, phone data, travel records aro photo paishe. NCA pra koishe ki duijon tu class A drugs pra damage ani dia nimite eku concern thakia nai aro drug trafficking khilaf larai continue kuribole wada kurishe. Hong Kong te jui ulaishe aro seven tall apartment building tu chulishe. Etu hadsa te 83 manu murishe aro 280 manu lapata hoishe. Bishi manu jokhom paishe aro rescue kam tu itya bi chuli ase. Firefighters khan pra olop jui te control kuribole parishe, hoile bi building laga kunuba parts tu itya bi chuli ase. Etu jui tu kinika ulaishe itya bi najane aro police khan chanbin kuri ase koishe. Etu building te renovation te thakishe aro unsafe materials khan thakia nimite etu jui tu jaldi spread hoishe. Police pra renovation company laga tinta manu ke giraftar kurishe. Sorkar pra dangor rifle fund shuru kurishe, dangor relief fund shuru kurishe aro bishi residents khan tu shelter te move kuri ase. China laga President Xi Jinping pra condolences dishe aro full rescue efforts nimite mang kurishe. Ite thakishe NLTV.